Khazani tahutai buhuk song norokno joton no adibor kahamni khaksangma tei hambaya pharui noroni bwskango thaisa thaini ang tini kok sana bagui social media o ma phaika hingkhai balai kheno kha dumani kha tongthokya kha samani kok tini ang sadharon kaisa civil society kaisa common borok wngui সাধারণ বরংনি থানে কাম খাইনে হনে অংখরই আনি সাকাও মিডিয়া তেই নিনি নিকো কাইসা কুইসা পলিটিক্যাল পার্টি নি মাফিয়া গ্যাং রক সব সময় ন বরক আনি সামংনো কেবেঙ্গি দङ দেরারনানি সিক্রি সকর বুনা তকনা আমহাইকে বরক সব সময় ন নাঙ্গি দংমানি সালসা কেবেঙ্গি সালনैनि बिसिं सालसा केबेंया बरक ani ugulogo nangai tongo salsa kebengya ani ugulogo kisuta mafia tei kisuta media mafia tei kisu political party rok borok ani ugulogo 24 hour nangai tongmani borok no nugo hingka ang sadharon borok common man ang kuno political person politics ni borok buya tangai ano ani ugulogo askai borok nangkha ang siya জনগণ সাইমানাই কাইসা সামুং খাইনানি টাইম নাংবলে মাই মাইরাংসা খুদিখাই আবনো খপসা বাই মাইরাংসা মাইলে দাইমেয়া याक मसमसा काइसे माइरांनि माइनो जोंमा पाइरिउ ने बाहायखाय नरो गासो किसाफान को सामुं खाइना रिया आनो केबें मां दं बलाइखानो खादुमानि बलाइखानो बखा दं थगिया तिनि आं आनि बररक सारा तिरपा गनांगै दै गरै नक गरै मासाया मानंया अबहाय इंगै दङ ओंखाय तिनि आनि साइतक मुंबाय आं बंनो बाहायके मकल फुनुंनानि बेबसा खायनानि लामा फुनुंनानि किसा मिसा सुबाय बरंनि बेसिक राइट्स बेसिक रिक्वायरमेन्ट न बंनि साखाव रिरिनानि आमन बागै बाहायके जों फुल एज ए होल त्रिपुरासा 15 लख सोसाइटी न आं किसा मिसा ani phanbai ani chuk tuike bongno elevate khlainani thangai tongmani jorao tini asaka kebengmung aboni bagino balaikano kha dukhu mankha miani je incident mia 9 jona hankai borok sakao tei bad baki 20-30 jona hankai tolao bongni gunda mafia ka team phaika borok buna tokna ano buna tokna bagino phaimani ओंखाय जोंनि टीम टंस्लाबका ओंखाय जोंनि पुलिस रकबो फायका कक काहामगोन पिसफुल तो कक सालायका ओंखाय ओ जेराय रक फायने रक ओंखाय बरक बेलायखनो बागरुमै दङ माने आसोकै बरनि कुनो सेल्फ रेसपेक्ट रे अकरानो रेसपेक्ट करै तै बरक अकरानो कक नामा करै कक बरक गोजान गोजान कक सानानै कुनो लामा करै आमहाय unethical unelement borok miya je borok jano akromon khaina phainai rok gai tirpa hastini joto lokorokno koyo joto no peaceful maintain khai tongdi tiprasa thangjanai tiprasa no jidongnai sini buskango sini shotrule sini khangrai roksei sini shotru sung tiprasa kisingo mo haikai samung kebo phano khaimia party sara society o kebo phan samung khaimia amohai kono constitution kono article to tong indian constitution to tong je sadharon borok bo khoroksa saisung borok bo ongkhoroi social system ongkhoroi samung tangmaya amohai constitution to tong indian constitution ang nugya kho phiaba tini tiprasa ni bisingono tiprasa ngai ang khoroksa social system o samung tangthani ani thane fake allegation ani poro fake allegation ano ani samung bondo khaina bagai phayo domki homki amohai phayo ani kwbangma public rokno henosta penosta khlai buto khlaio tei kwbangma jaga ani angbai je samung khaina jongno attack amohai je social system asaka hamya aborno jong thik khainan bagai masai tolainai buskango election tebo gunda mafia unethical element rok borokni tomung tebo kotor khai nukjaknai
Gabon bagai tiprasa sara tirpani tiprasa joton hojak tongdi kaham kereng tongdi sakham tongdi mokol khlogui tongdi tei bokhabawan sukdi sing tamo khainai 76 bosoro tirpra hao sing tirpra tirungo je government ni je tribunal tei nini political party ni je phandrok sing yasak sokmai ani tini sini birman kamajak tini sini pokopalo birman nangjak 76 bosoro sing communal phaisingki thang tongmani kok gabono oroni hoite sing bahaike yoknani aboni kaida hoise ang samung tang tongmani gano poro kaisa attack kasumani kebingmani kuplo engkai joto tibrasarno koinai kamirogo omohai unethical element hamia samung tangnai buino derarenai buini property damage khainai lutpat khainai amohai bororokno jeng bising list ma karinai jeng borokno list karibai peacefully bongno jeng bujoknai erpore peacefully bujogoi borok mania hingke jeng bongni uporo jeng sadharon jonogon jeng action mananai abohai hingkai jeng jotono alert ma tongnai tirpahani joto lukurok jeng thanjama tongnai jeng nugui tongo 76 bosor romoi tirpahao mungsangya tini bo koto সরকার থাও কত সরকার ফে বুরুং নেতা মন্ত্রী চালায়ো লামানি রাং চালায়ো পারানি রেগানি রাং চালায়ো আমো হাইকাই নকনি লেট্রিননি রাং চালায়ো বরিসুক বুরানি পেনশননি রাং চালায়ো মুংসা ডেভেলপমেন্ট কरै তৈ কरै নক কरै হুক কरै মাই কरै বাগান কरै জাगा কरै বাই बुलायनानै कायसा लामा गै दङ tei school kरै serarok ma poria nai pedi norok mononi simi sibari je lama o ar lama rombe kanjanpur jorok fainai pedi serai busa itokrop jak ma poria irni phadali baise borok toroi dongo nai din norok kebo khairok na kरै aboro no kebo news ti sanai bo kरै masaya manengya tei kosok mat nung tomar aboro kebo news ti sama kरै bisojini boro samung hamya abono rotugoi kaisa kari hoi bono tokrumnani bono social media hamya sanamnani abo simide norokni samung ba tebo kaham samung tongmule bisojini 20 ta bosoro bini samung busuk bini size busuk bisojit busuk develop khaipaika wall ni kwbangma jagao bisojini samurok tamo aboro rotugdi norok tamo abo hamyao sini internal matter big busai walai mani kani kjara norok plum khai bihingni dige ba busai dige khanangai tebo dorbar kjari bihik busai kagrana pala haike khaidong manorok abo bamte sing tongbole buini no nukhungo hor phanangnai sing labor nai tongo ek mas sangkha sini timing o sing kok salaijak sing bong bairang relainai relainai sini date mote sing auto relainai nalainai abo sini internet matter aro kani kjara norok tamni kebengba awan bagino buskang sallogo norno koyo amo hai kebeng mungrokta phaidi norok sabo banok bo kaisa organization ang bo kaisa organization abon bagino jotono peaceful maintain khaima tongnai norok bo independently samung khaima kha ang bo independent samung khaima noroni ko lamo ang thangya norno kasuya norok bo an lamo ta phaidi ano ta kasudi abon bagino ang to kaisa common person common people ang kaisa political person buya ga boy no koy busang salloga am hai kai kasuo hom kiribo dom kiribo buna tokna sigri sokro khai kai sing tibrasal lo bahya kai man sinai noro gundani society simi se tong sinai baki 15 lok borok khai chaya nai kari je thibai sinai abode nai sing buini yak ni se yok na nang tabo sing thanjang gai buini yak go sing klai tong mani aroni hoite se sing yok na ni bagai wan suk thai tei mungsaya sini lama sini nahar mung to buini yak ni yok na ni abono systematically sing road khlaisin boron elevate khaina nangnai abo kono party ba political system bai thangi sing yok na ni kono lama krei buskango te discussion ngai norok jotono kaham kereng dori tirpa hasteni joto lukurok noroni bagai shuribo joto kaham kereng dondi jara tini hamya saya usring kholong tonai borok kahamung thong
bongni bobishot tongo bobishot tebo kahamungoi borok kahamungoi bwsai borok common borok bai baksa hasi kusi ke samung tangmana bagai tei masaya manninge borok rokni bagibo ang suribo ang samung bo tangi thang tongo teruk teruk saljabai joto samung ang saisung tangmaya kwbangma financial problem crisis tongo abono rok imagine khaine de ang saisung borok baba hai samung tangi to enga abo bagino norno joto no hambaya paro khakchang di khalok di wansugui Dr. Bishwajini kokbai tirpro haste ganangai lukorok khakchangma tondi samung teruk teruk sing jotono yak bak sakai yak romlai samung tangnai tei sing obohai unethical somaj hamya tei buibai soprop jagai tongmani buibai kasik jagai tongmani a jagani sing yakna bagai yoknan bagai jotono phan thonai sing himlainai hinai kok sawaino jotono khulumkha।